Malawi Brief. Mu 2019-2020 mdziko muno munali mademo amene achakwera ndi gulu lawo ankati Peter Mutharika dziko lilankanika kuyendetsa tsankho komanso kukondera polemba ntchito ndi chuma kusokonekera. Amatsogolera mademowa anali Timothy Ntambo ndi wachiwiri wake Gift Trapens mu bungwe la HRDC. Ndiye ndikumvaso kunena kuti pali upo umene ukuchitika kuti abwerereso azipangisa mademo. Ndikuuzeni inu amene mukukhala pasi ndi ziwembu zanu kuti ulendo uno Amalawi ife mukunama. Tiyeni pansewu tikaonane pomwepo. Andi musanapite kumademuko inu HRDC ndingokuchenjezani kunena kuti pamachitika akazikwanje kukaniza mademo simmayankhula chilichonse. Mukhale chete musamayankhule chilichonse. Pasapezeka wina mphuno B kumana kuti mupita pansewu amabungwe ili munatipusitsa Malawi kokwana, munangonenepesa mimba zanu. Lero munalephera kuyankhula chifukwa mwatengatenga ndalama ngongole kunifi inuyo. Andi mademo ankachitika 2019-2020 pansi pa Timothy Ntambo ndi wachiwiri wake Gift Trapens. Fandi ya ndalama imachokera ku MCP. Mmodzi wawo nali ine mkatimo kuno kukaronga. Timothy Ntambo kumene umveko ngati ndikunama ubwere poyera utsutse. Gift Trapens simumatiyendera inu kuno. Lero kukubweraso ti mabungwe tina mukupanga maupo kuti muyambe kufutitsa Peter Mutharika. Sizitheka zimenezozo. As long as ine right on mangochi ndili pano sizitheka zimenezo. Ndikuuzeni kumene mukupanga nawo zakukanikani anthu opepera nzeru ili, anthu opasa bize dziko. A Peter Mutharika fatsani mufatse. Amalawi agwira ntchito okha. Palibe amene azunguzeso pano. Palibe chakwera boma anampasa anthu. Tinampasa walephera eka ndi nduna zake zobalalika izi. Amalawi tikhale chero. Peter Mutharika wangorowa pa foro kukhala president wa dziko lino. Chakwera anatha mwezi akubalalika kuti asankhe cabinet. Chakwera uyuyu, chakwera ofoira uyu ndi MCP yake imene ikupita kwa kuthayi. Palibe njira zoti mupange Amalawi akumvereni. Tiyenazoni pitani pansewu pa Amalawi ayankhula. Mukungoti mphuno B muziti tipanga mademo akwanise mapromise 1 week. Anthu oyipa opotoka nzeru ili, anthu anyawu ili ndifake mmanyera ku State House iko nzeru za uchitsiru zimene mukupanga izi. Mwaononga State House ndi kuonetsa khalidwe lanu lonyasa lozipaka manyi. Mukapaka manyi nzipupa za ku State House kupwasula mapaipi. Anthu opanda nzeru, anthu ochititsa manyazi. Ndiye ino tiyeni pansewu. Tiyeni. Chenjezo langa ndili kwa maminista atsopano a DPP kunena kuti sizotheka mupasidwe wachitetezo amene akukukayikitsani. Muli ndi ufulu inu achaponda amwanamveka Alfred Gangata ndi cabinet yonse imene ibwere kweli asete uku. Setting sikuchitika bwino ya security yanu Mulilongwe Central Region. IMCP sakumvetsa kuti atuluka mboma. Khalani ochenjera maminista atsopano.
IMCB dziwani kuti boma munatuluka ane munatuluka forever. Njira iliyonse mungapange sizitheka. Amalawi anadzuka. Ine ngati Comrade Lighton Mangochi ndikuchenjezeni, tingongole munatenga kulifidwo ino amabungwe amipingo ma 6 billion munakhululukira nawo amenewo mulowa nawo ku prison. A professor sankhani cabinet modeka asakunjenjemeretseni wina aliyense. Ife makomrades tilipo tikutetezani. Pitani pansi uko tikakumana konko. Yori basi ibidwa mbuyo patati basi ina usau sipenezo. Yes. Astoni ifana tati kupona tati timapapu wao chabwino tokoze ni ataki akapangwani akina toba akapanga kumeza ajipano se data tokoze kuti utenga nopita kwa dadi noti chani ife atati tikungwemeza zimene momati pangira lero inu ndinu bambu athu ndithu ndipo mungazikudalisani ndipapaseni moyo utali chipani chonse tichithokoze kuti zanchito basi. Zikomo kwambiri. Masura banji and her DPP nonse. Ndojokera ku polisi komwe kuliyona ndi Stone Mamadi. Ndofuna ndiyankhulirepo zinthu ziwiri zitatu. Choi pali anthu ena achikaguluka anthu ena ache timazitenga kuti ife ndifa DPP kwambiri. Ife ndomwe talowesa DPP mboma. Chakuti abale madzi akatayika saoleka. Anthu omwe anapita ku MBC sizisiru kapani ndisopanda nzeru ali ndi uzimu wawo. Ndizonadi mwakuona kwanu chifukwa choti anthu ena ache mukangomva nkhani pa social media mumayithamangira ndikuyiweruza musanafufuze kuti chomwe chinachitika kuti anthu amene akafezeke ku MBC ndi chani. Lero mukombera manja asogolera amene ndomwe mukunena kuti amangidwe kumene amene amangidwe DPP yasopano. Guys, come on. Inuyo mukanakhala kuti mwaona zomwe zachitika sibwezi mukulankhula choncho. Tikumapasa adani athu matama. Apolisi ena omwe akuchita kuziwa zoti ife tili pa ulendo ntchito yathu ikutha akupanga zinthu zonena kuti awalange anthu a DPP. It's very embarrassment. Ndikhulupirira kuti Stone Mamadi oloyona Malonga ndi anthu oti amakhala konkuno sangathawe. Ola polisi akanangotenga mafoni namba kwayimbira akanapita ku polisi. Koma do you know kuti manyumba mwa anyamata amene munapita a polisi mwina malandi gulusa mwina atatu anthu kulowa kumipanda ndi mifuti mukuona ngati anawo kapena azibale azikazi awo manyumbamo amva bwanji kukhala ngati makrimino. Pomwe masiku apitawa anthu ena ache amakhapa anthu kugwirira anthu. Apolisi kumamenyedwa munthu apolisi akuona. Apolisi sanapangepo zomwe apanga izi lero kwa munthu oti sanamenyedwe kasakula palibe munthu wammenya. Anthu anapita kumene koko palibe wamenya kasakula umodzi. Anthu ku MBC kuli makamera amajambula. Akasakula ngati amenyedwa anthu akatenge footage ya ku MBC ionese pomwe amenyedwa akasakula. Koma tili ndi chisimo kuchipano kuti mathamangira kwambiri kumapasa adani athu kuti aziombera m'manja. Apa tikuonesa weakness ya chipani. Olo muti amanganya mara mukuona ngati zomwe zatuluka ma social media anthu asiya kulankhula. Poti anthu ali ndi target oti azingona zolakwisa za DPP aziyankhula amene angalankhulire. Sona apapa ifenso tikuonesa ngati tikupanga zabwino osaziwa kuti tikuononga tikuwapasa anthu amphamvu kwambiri. Ino ndapita ku planta ya polisi
wa polisi wina wacho uchita kuoneka kuti uyu ndiye ndi watambala uyu weni olo mafunso mafusa achinayona zosemphana ndi zomwe zachitika. Futi amwene ngati mwina apha munthu wina wacho kuti kasakulayo ndiye ndi president wa dziko lino, apita wamuthalika ndiye ndi kape. Anthu omwe anapita umene koka amakadifenda zina ya IPM. Munthu amene uja munthu wina aliyense amakonda DPP sangazukere ndikupanga support zomwe amapanga kasakula. No, never. Kodi lero kasakula oneka wabwino lero? Kodi ife titachoka mboma achisale mene amamangidwira? Amamangidwa kangati? Anthu munali kuti? Ifeyo ineyo ndinamangidwa apo kunena kuti ndinaba t-shirt ya MCP. Apo lisache omwe watu. Ndana anazuka apo ndikumayankhula. Akasakula umene amatukwa na APM ni mabungu angati omwe amazuka ndikumayankhula. Kunali mabungu esolankhula. Olo amene watu olangane amisa kamati amisa. Anamba azuka ndikwa zuzula akasakula kuti asiye kutukwa na amene amatukwa ni IPM munja. Lero anthu muli apa malo mopanga kondemu mwajijirika apa anyamata apa ngazolakwika. We need new DPP. Which new DPP do you need? Someone you are not even here, you are very far. You don't know what is on the ground. We need to protect our party. We need also to protect our leader. Koma zole mukupangazi mukuzolowesa chibwana kwa basi. Chibwana atu. Chibwana cheni. Ifeyo tibati munthu wa DPP akamenyedwa kupita ku polisi kukasuma amamangidwa wa DPP. Anthu ena osamangidwa pakalero. Lero apolisi omwewo akubwera kumajijirika umakagwira anthu a DPP. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Kungoti anthu enano simukuziwa amene zakhalira nchifake mukuyankhula amene mukuyankhuliramo. But we need to feel sorry for ourselves. We are not saying kuti anthu apanga zinthu choyenera yayi. Somehow sizinaende bwino. Komabe as a party we need to find ways zowapangira discipline anthu amenewo. Not this ways what has happened. This is bad.